wherever the enemy has put you. Tout ce que n'importe où l'ennemi t'a posé. I send the ministry spirit to that place right now. J'envoie le militaire du ministre de Ministry spirit go right now. Alors le ministère, and bring these men and women libérer ces gens. and bring these children Amène tes enfants from whatever place and whatever area de tout endroit qu'ils sont. that they have put them. N'importe où ils sont. Those that they have engaged their job. Tout ce que ils ont. Those that they have engaged their finances. Those that they have engaged their lives. Ils ont emprisonné ton travail, ton finance, ta vie. That they don't see any meaningful Alors tu ne vois rien thing in their life. dans leur vie. They have made their life not to make sense. Alors ils ont fait de leur vie. This morning, Leur vie n'a pas de sens. because God has decided to settle you. Parce que Dieu a décidé de te régler. Your life may make sense from Que today. ta vie donne sens. May your life make sense from today. Alors à partir d'aujourd'hui que ta vie donne sens. By fire and by Par thunder. le feu et par le coup de tonnerre. By thunder and lightning. Par le coup et les éclairs. May your life make sense from today. Ta vie donne du sens. And the day ahead of you. Et les jours à venir. And the years to come. Les années à venir. Your life will make sense. Ta vie aura des Your sens. life has no choice. Ta vie n'a pas de From choix. this day À partir of d'aujourd'hui, divine settlement il y a des règlements to bring divins sense in your life, pour amener des sens de to ta vie. make your life make sense, Pour que ta vie ait du to sens. make your life value. Pour que ta vie ait de la valeur. In the mighty name of Dans Jesus. le nom précieux de Jésus. May the divine settlement come upon your life, Que les règlements divins come viennent upon your marriage, dans ton mariage, come upon your health, sur ta santé, come upon your finances. tes finances. Oh, kalabasa pakapakatakataka. Ikaleba zubro kapakata yende mondo kato. Itali mondo koto koto koto. Rakata kapalaba kapakapakaba. Rakataria. Que la main de l'Éternel descende. Who is the man that will say it when the Lord has not said it? Qui est cette personne qui va parler et si Dieu n'a pas parlé? Who is the man that will say it and it will come to pass? Et qui est cette dernière qui va faire prononcer des mots et si Dieu n'a pas parlé? When God has not permitted Si it. Dieu n'a pas permis ces choses. Today, in the name of Jesus, Aujourd'hui, dans le nom de this Jésus, first Sunday of ce July, premier dimanche, I prophesy over your je life. prophétise sur ta vie. Divine settlement. Et règlement divin. Divine settlement. Règlement divin. Divine settlement. Règlement divin. Divine settlement. Règlement divin. They have stolen from your life from a long Ils time. ont volé de ta vie. Your life is going to be Ta vie restored. sera restaurée. You are going to be settled. Amen. Tu seras In the réglé. mighty name of Jesus, you are going to be settled. Ah, on va te You are régler. going to be settled. You are going to be settled. You are going to be Tu settled. seras réglé. Because it is the word of God. Parce que c'est la parole de Dieu. Father, we thank you. Seigneur, nous te bénissons. We give you all the Te praise. donnons toute la gloire In Jesus' au name. nom de Jésus. If you believe this, shout Alors amen. si tu crois, il faut que tu dises Amen. If you believe it, shout yeah. Yeah. Gracious Lord, we thank you for this Seigneur, nous morning. te bénissons pour ce matin. We give you all the praise. We give you all the Nous honor. te donnons toute la gloire et l'honneur. We thank you, Lord, for what you're going to do. Alors nous te bénissons pour ce que tu vas faire. No one come to your presence and remain the same. Aucune personne ne vient pas à ta présence et Lord, as you demeure la have même. come to your presence, oh God, Comme nous sommes venus devant ta présence, let our life never remain the same. alors que nos vies ne soient plus la même. Turn things in our life for good. Alors change les choses pour le bien. As you have spoken that this month is a month of divine settlement. Alors comme tu as parlé que ce mois est un mois de règlement divin. Settle your people. Alors règle tes enfants. Settle your people. Règle tes enfants. Settle your people. Règle tes enfants. And that lets that settlement come with testimony. Alors que ces règlements viennent avec des In the mighty name of dans le nom Jesus. précieux de Jésus. Thank you, Lord. Merci Seigneur. In the name of Au nom de Jesus. Jésus. Amen. When I remember what the Lord has done, I will never go back anymore. When I remember
what the Lord has done, I will never go back anymore. Do you remember what the Lord has done? Est-ce que tu te souviens de ce que le Seigneur a fait? If you truly remember what the Lord has done in your life, Vraiment, si tu es reconnaissant de tout ce que le Seigneur a fait dans ta vie, then nothing should let you go back to the world. alors rien ne va pas te pousser à retourner dans le monde. Nothing should let you go back to Satan. Rien ne va pas te pousser à aller vers le diable. If there's anything that the devil can offer to you, he has given that thing to you for a long time. Alors s'il y a quelque chose que le diable peut faire, te faire, il allait te faire depuis. Don't allow the devil to waste your time. Ne permets pas que le diable perde ton temps. Never go back. Alors ne te retourne Because pas. when you go back, Parce que tu te retournes those that you started with them, ceux avec qui tu as commencé. and when things doesn't work out, Et si les choses ne marchent pas, and you want to come back et tu again, veux revenir encore, you will see the people ahead of alors you. tu vas leur voir devant. The people toi. will leave you. Ils vont t'abandonner. They will go to a next level. Alors ils vont aller à un autre And don't niveau. think that as you come back, Ne pense pas que quand tu reviens, you are going to stand at the same level with them. alors tu vas rester dans les No, mêmes no, niveaux no, que- no, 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 no. That will never happen. Et ça, You will start at the level that you stop, tu vas commencer au niveau que tu and as. you work your way out. Alors tu continues ta marche. And you will see how much time you have wasted. Et tu vas voir combien de temps We tu as are, perdu. we are in the last days. Nous sommes dans le dernier temps. 1 Peter chapter 5, 1 Pierre chapitre 5, verse 10. verset 10. It says, but the God of all grace, who has called us unto his eternal glory by Christ Jesus, after that ye have suffered a while, make you perfect, establish, strengthen, and settle you. Alléluia. Praise the Lord. Amen. Divine settlement. Les règlements divins. Refer to God establishing his people. Refers to God establishing his people Donner la référence à Dieu qui établit ses enfants in a stable and a secure place, dans un endroit sûr et un endroit sécurisé. often after a period of wandering, suffering, and hardship. Et au temps de période de souffrance et de difficulté. If you are going through, or you are going through these three things I've mentioned, Alors si tu traverses ces trois choses que j'ai mentionnées, then that means that divine settlement is for you. donc il faut que tu saches que les règlements divins est à toi. God wants to settle you in your wanderings. Dieu veut te régler dans tes lamentations, God wants to settle you in your suffering. dans tes souffrances, God wants to settle you in your hardship. dans tes difficultés. And divine settlement also means Et les règlements divins veut dire protection, la protection, provision, la provision, resolution of difficult circumstances la résolution dans des temps difficiles that will lead to qui peace, va t'amener à la paix. rest, La paix, le repos and a sense of belonging. et des sens de longévité. When a man or woman is divinely settled, Alors si un homme ou une femme est réglé divinement, you will know within yourself and around yourself that I have got to the place. alors tu vas comprendre en toi que je suis arrivé au bon point. You no longer make up in order for people to see that, oh, you are among the people, whilst you know that you are not there. Alors tu n'auras pas, oh Seigneur,